Mir si live! Häerzlech wëllkomm zu dësem klengem Animal Crossing Stream. Mir kucken eis haut den neie Mount, den November un. Et ass lo näischt ugekënnegt ginn, also vun iergwelch News offiziell vun Nintendo aus. Mee bon, mir kucken eis wéi gesot wéi ëmmer den Mount enker un. Mol kucken wat sech changéiert huet, wéi d'Stëmmung vum Melinda ass, ob et saisonial Items ginn, déi nei Fësch an esou, falls der do sinn. An jo, da maache mer e bëssen Dailies. Ech ginn haut och e bësse schwamme fir déi eng oder aner Saach nach ze fannen, déi ech lo aus de leschte Méint net geholl hat. A gitt mer just eng Chance, ech muss kuerz nach eppes sharen, well d'Streams ginn iergendwéi iwwer de Bot net verëffentlecht an Youtube ass do och e bësse méi komplizéiert ginn, fir dat Ganzt ze verëffentlechen. Ech hoffen ech sinn net ze lues, respektiv d'Spill ass net ze haart. Bei Animal Crossing kann ech mer dat zwar net virstellen, mee wann Problemer sinn, wéi gesot einfach an den Chat schreiwen, dann verbesseren ech dat. Sou, do ass de Sharing Link. Ech posten dee mol kuerz an d'Regie, sou wéi an den Announcement. Muss mer och den Everyone, ja déi hat. Sou. Jo do ass lo nach ëmmer d'Halloweensdéngen. Dat ass ëmmer blöd gemat. Ech man d'Einbettung kuerz fort an man eis Thumbnail drop. Sou. Am Chat ass de Ben schon. Salut Ben, so mer just Bescheed ob alles klappt, also ob soundtechnesch alles leeft. An da lee mer lass. Jo, also wéi gesot, den Oktober ass halt ausgefall, do koum just d'Halloween Special, wou mer halt awer alles vum Oktober duerchgaang sinn. An ech hunn direkt och eppes matzedeelen, ech sichen nämlech e bestëmmten Teppech, dat war e saisoniaalt Item vum Enn September an dat bréicht ech nach, also wann een dat huet, Ech wär gewëllt een ofzekafen respektiv ze traden, keng Ahnung. Hallo liebe Bewohner! An d'Melinda ass och an hirem Wanterkostüm, mega cool, also sou klenge Pulli huet et un, am Summer huet et jo méi sou eng Blus. Es ist Montag, der 2. November 2020, 14.03 Uhr, hier auf Starlink. Heute gibt es eigentlich keine erwähnenswerten Neuigkeiten, deshalb nur etwas zur Jahreszeit. Ah, kuck, dat ass scho mol interessant. Heute habe ich die Pilze bemerkt, die überall auf der Insel wachsen. Ok, dat ass meng Lieblingszäit. Jo, de Mondteppich misst normalerweis en limitéiert saisonält Item gewiescht sinn. Jo, lo kënnt natierlech déi Zäit, déi ech an Animal Crossing mega feieren, grad am Wanter, also Grad wéinst de Champignonen spillen ech d'Spill mega gär, well ech si mega Fan vun der Pilzserie an déi si lo do. Dat si Pilzer déi mer sammelen an domat kënne mer halt Miwwele craften. Dat gouf et och fréier schonn esou, dat ass warscheinlech lo nach vill méi ausgebaut. Pilzpfannkuchen. Aber Pilze sind nicht nur lecker, man kann auch mit ihnen basteln. Oh, ach ja. Oh, mir kréien souguer e Rezept fir déi Zäit. Nice! Jo, also wann et e Rezept gouf am Oktober, hunn ech leider verpasst. Wéi gesot, dat ass e bësse schued. Ech hu lo e bëssen de Fuedem verluer, wat alles zwëschent September an den Iwwergang op Oktober do wor. Jo. E Pilztürkranz. Ah, cool, da kënne mer dee schonn direkt un eis Dier hänken. Ech denke mir kucken, dass eis Stad och demnächst e bëssen hierschtlech gëtt. An allgemeng eis Haus och e bësse méi hierschteleg gëtt. Ech wäert d'Hochzäitsmiwwelen och demnächst an de Schaf paken an d'Pilzserie warscheinlech do erastellen. Oh, mir sinn nach an eiser Halloween-Verkleedung. Dat ännere mer och direkt. Da kucke mer eis mol dat Ganzt un. Wat ass dat do? Laubhaufen in Gelb. Ok, deen hunn ech gëschter anscheinend nach fonnt. Ech mengen déi ganz Hierscht-Items sinn och nach ënnerwee, do hunn ech och net alles. An do brauche mer relativ vill Pilzen. Dat ass cool. Déck Loscht déi haut ze sammelen. Sammele mer haut Champignon, kucke mer mol wou se mer se fun wou mer se fungien, wou mer se fannen. Jo, hei ginn et wahrscheinlech och nach puer Items. Ech hoffen déi sinn nach ëmmer ze kréien, mee si stinn nach bei de saisonniale Bastelprojekter, also ginn ech dovun aus, dass ech alleguer d'Rezepter nach ka kréien. A wann net, dann hat ech halt Pech. Wéi gesot, déi kommen awer nach zréck, also déi lafen net fort. Dann sinn ech do halt an einfach e Joer am Retard. Méi geféierlech ass et halt bei den Event Items déi halt ragepatcht ginn. Mee do hunn ech bis elo meng ech alles zu 100 Prozent. Glécklecherweis war d'Halloween Event ganz angenehm. Sou, mir ginn vun eiser komescher Hautfaarf lo mol erëm op eng méi normal, eise brongen Teint. Jo dach, dat doen ass am Fong déi richteg Bong, déi hu mer gär. Sou, a bei den Hoer, jo wéi gesot, dee schalt ee fräi wann ee laang Zäit net spillt, also muss een och man anscheinend. Dann hunn ech dat halt lo fir elo gemeet, perfekt. Jo, wat huele mer? Dat do gesäit aus wéi eng hierschtlech Frisur, ne? Da maa mer se esou bësse brongelzeg. A bei den Aen huele mer och erëm déi normal. An d'Aenfaarf maache mer genau déi do. Obwuel, ass déi do nei? Ech, bei der Aenfaarf ginn et och nei Faarwen. Déi do gesinn och cool aus. Ech menge mir huelen déi do, einfach dass mer e bëssen d'Variatiounen gesinn. An eis Bemolung, déi giff ech lo net änneren, éierlech gesot. Déi fannen ech einfach ze cool. Sou, hei ass alles richteg. Perfekt. Soss hat ech ëmmer Pech. Där déi hunn ech awer elo net drop. Uhu. Eis ganz Inventar explodéiert och. Leeë mer mol alles rëm zréck. An dann di mer eise Schwammkostüm aus. Wéi? Ech wollt. Wat hunn ech lo ausgedoen? Ah, ok, d'Mask. Sou, de Ventilator, dee kann och sou lues fort. Sou lues ass et nämlech e bësse kal ginn. A lo di mer eis kuerz schnell ëm. Wat huele mer mat dann? Ech denken, e waarme Pullover wär net schlecht, wa mer schonn een hunn. Ech och meng längelzeg Box, ech menge mat kuerzer Box elo ronderëm ze lafen, ech maan dat zwar nach, mee jo ech denken dat passt elo net sou direkt zur Zäit. Ech hunn zwar am Wanter léiwer Joggingen un wéi sou Jeans Boxen muss ech och soen, well Jogging sinn awer nach méi waarm. Just passt dat do elo guer net. Dat doen ass ganz ok I guess. Hu mer dann och iergendwelch Strëmp? Ech denke schonn. Jo, sou méi längelzecher, ne? Dann halen déi och gutt waarm, mee déi do schénge méi déck ze sinn. Huele mer déi. A bei de Schong vläicht och bësse méi Wanderschong-méisseg. Stiwwelen? Oder déi? Ech denken dat gesäit déck hierschtlech aus. An bei dem Rucksack huele mer, ech denken deen do, fir d'Champignonen ze sammelen. Joa, ech denken dat ass e ganz gudde Stil dee mer gewielt hunn. Eng Kap brauche mer elo net, et reent jo net. Sou, hunn ech nach elo Krimskrams an der Täsch? Hunn ech am Fong. Den Tauchanzug, deen hale mer bei eis. Kürbissechslinge brauche mer elo net direkt, Kürbissen och net. Ech muss do kucken, wat ech crafte ka, wat net. Gëtt ëmmer deen een oder aneren, deen nach am Hierscht herno feststécht an d'Kürbissen uplanzt. Ech denken, wann ech do nach Vorrat brauch, dann froen ech einfach eng Persoun. De Skorpion kann och mol direkt hei ran, Toaster och. Geschirrset kann och hei ran. Déi halen ech mol nach, déi wäerten nach ëmmer verfügbar sinn. Jo, Crafting-Saachen halen ech nach. Ech weess jo elo net, ob mer nach Pilzrezepter iergendwéi fannen. Den Tambourin kann un sech och an d'Lager. D'Leeder brauch ech och net onbedéngt. Ech mengen, et ass alles elo begehbar. Sou, kucke mer just schnell. De Rainer ass net do, de Gerd ass awer do. Kucke mer mol, wat dee verkeeft. Ob dee Kürbisser vläicht am Angebot nach huet. Allgemeng kucke mer, wat den Nook lo am Angebot huet. An, oh, kuck mol, do ass Post vum Cleo. D'Akademie, jo ok, do geschitt net méi vill leider. An d'Zënse si mer och relativ egal. Ech rafen awer och de ganzen Dreck hei mol op. Ja, dat kënnt alles an de Schaf. Sou, moie Gerd. Hues de eppes Schéines fir eis? Natierlech erëm nei, genau, wahrscheinlech nei Hecken. Jo, ok, nei Hecken, déi, wann een der brauch, ech kann d'Stad roueg opman. Da kommt einfach laanscht a ech der e puer kafen. Sou, an d'Poubelle kucken ech och kuerz. Jo, do war ech och méi laang net dran. Huele mer mol alles raus. Ech denken, dat meescht kënne mer net gebrauchen, awer Blummen unzeplanzen ass ëmmer ok. Äh, an da kucke mer eng Kéier kuerz an d'Shopping-App. Do ass awer och lo näischt Wichteges. Sou, bei den Nookmeile kucken ech och kuerz, net dass ech do nach eppes verpasst hunn. Nee, do ass awer och näischt derbäi. Umstellungskit, jo, dat ass alles Standarddéngens, also goufen just déi nei Hautfaarwen do ze kafen, wat zimmlech cool ass. An beim Nook Shopping Dingen ass huet sech och näischt geännert, ne? Nee. Sou. Äh, wéi vill Geld hu mer derbäi? Ah jo, äh. Wat ech nach wollt soen, wat vläicht och net den, déi meescht net matkritt hunn, mee ech weess net, ob dat schonn am Gaang ass, mee Nintendo huet déi ganz Amiibo-Kaarten, déi 3 éischt Setter, re-released an Europa. Also ween Amiibo-Kaarten nach sammele wëll, jo, Boostere ginn et erëm ze kafen. Sou, da gi mer mol direkt bei d'Kleedergeschäft. Ah, kuck, dee Kürbis ass sou cool. Ech weess och guer net, wéi een déi Champignonen fënnt. Ob déi lo einfach bei de Beem sëtzen, ënnert der Äerd sinn oder aus de Beem falen. Ech denke mol, se si wéi fréier ronderëm plazéiert, also déi wuessen halt aus dem Bueden an da pléckt een se. Weist mol kuerz wat der hutt. Oh lol, Kaisertoga, nice. Ah, okay, lo hunn ech B gedréckt. Naja, egal, mir hunn jo eis Kleeder de Moment fonnt. Ech denken, déi passe ganz gutt zur Joreszäit. Ma dann kucke mer mol. Oh kuck. Oh nee, wëllt der net plënneren? Ech hoffen net. Oh lol, wéi se alleguer an deem Park sinn an do sinn der schonn eis éischt. Warte, ech léise se kuerz eis wegzuziehen. Nein, bleibt! Oh, Gléck gehat. Ja, okay, si plënnere souwisou net, wa mir net averstan sinn. Mee ech fannen et cool, dass d'Leit hei all an deem spezielle Park sinn. Ben, falls du do bass, kënnen Eichelen an Zapfen nach ëmmer aus de Beem droppen? Well ech denken dass dat Hierscht-Event nach ëmmer leeft, ne? Dat allgemengt. Ah jo, do ass schonn de Beweis. Ok, dat heescht bis elo hunn ech nach net onbedéngt eppes verpasst. A mir hunn e Rundpilz gesammelt. Brauche mer deen fir eis eisen Türkranz? Yes! Dat heescht mir brauchen elo nach en Tür, en Dürpilz an e Flachpilz. Da kucke mer mol ob mer där da fannen. Jo, se droppen nach bis Mëtt vum Mount mengen ech. Ok, ma da wäert ech elo demnächst rëm méi aktiv spillen. Ech hunn och rëm déck Bock op Animal Crossing. Wéi sot, déi, de PC-Problem huet e bëssen d'Loft rausgelooss. War e bëssen nerveg. Mee bon, et schéint jo elo einegermaasse rëm ze goen. Deen een oder aneren Freeze geschitt halt mol, leider. Mee dat anert war halt ganz schlëmm, et ass konstant hänke bliwwen, ech konnt keng 10 Minutten um PC iergendeppes man. An en ass dono och, keng Ahnung, gefillt zwou Stonne laang net ugesprong. A bis haut wësse mer net richteg wat elo de Problem wierklech wor. Oder nach ëmmer ass, keng Ahnung. Sou, ech weess net wéi grouss de Ranch vu Fësch ass, mee dee kënne mer och nach bis 4 Auer probéieren ze kréien, mengen ech. An dat ass en definitiv net. Ech gi mer gläich e bësse Köder sichen a bastelen. An hei hu mer een Dürrpilz. Nice. D'Täsche si voll. Ok, ech hoffen ech kann de Fësch fräiloossen. Yes, ok, dat geet nach. Perfekt. An hei hu mer en Dürrpilz. Ok. Also hei beim Jimmy wuessen d'Champignonen ganz vill. Jo, mir misse vläicht e puer Blummen hei och forthuelen. Soss kréie mer demnächst keng. Dat Onkraut hei ass och gewollt. Et soll halt esou mysteschen Bësch sinn, mee ech denke bëssen Onkraut muss mer halt plécken. Ka mer jo dann dem Gäert verkafen. Wiisst jo och ëmmer no. Soss spawnen halt hei keng Fësch. Maa mer dat herno. Kucke mer elo mol eis Täschen eidel ze kréien. Do e Flachpilz ze fanne wär nach cool. Da kéinte mer eisen Türkranz schonn bastelen. Do ass och en décke Fësch. Oh, Karausche. Äh, nee, Barsch. Oh Gott. Freilassen. Braucht man net. Hei muss och de Wee erëm fräi gemat ginn. Wéi gesot, ech betonéiere meng Stad demnächst. Also den Trottoir gëtt zu Bëtong, dass d'Blummen net méi sou iwwer de Wee wuessen. Kucke mer fir Chrëschtdag dat gemeet ze hunn. Ech sichen eis e schéine Chrëschtdagsbueden aus, dass eis Stad sou bëssen arktesch gëtt. Sou um Strand denken ech wiisse keng Champignonen, wär bësse weird. Gëtt et bestëmmt och iergendwou op der Welt, mee ech denke mol an Animal Crossing ass dat net de Fall. Ah kuck hei ass e Flachpilz. Mir hu lo keng Plaz an der Täsch, dann schmäissen ech lo mol einfach, oh ech planzen einfach eng Blumm an. Jo sou perfekt. Da kënne mer schonn direkt eise Kranz craften. Nice. Deen hänke mer dann direkt un eis Dier. Ah jo, a mir ginn eis och eng spezielle Stempel elo sichen, well mir kënnen elo eis Haus ëmgestalten. An déi Libell, mengen ech, ass nei. Déi eenzeg Libell, déi nei an dësem Mount ass. An och dat eenzeg Insekt, oder? Da fänken ech och déi do emol. Also déi eng geet bei den Eugen an déi aner sinn halt fir d'Sammlung. Also déi gesi schéin aus, déi Wasserjungfer. Jo, gi mer mol direkt bei den Eugen, déi hu mer och scho laang net méi gesinn, ne? Kucken ech just. hei, ob et nach Champignonen ginn. Just déi Libell, lo misst der just nach de Mistkäfer feelen. Jop, dat ass och de Fall. Wéi gesot, bei de Käfere sinn ech bäi. Ech hu just bei de Fësch eppes verpasst. Déi gi mer elo stiften an da feelt eis wierklech nëmmen nach deen ee Mistkäfer. An dann kréie mer eise gëllene Kescher. D'gëllen Aangel muss ech leider noreechen, also déi wäert ech net zäitlech kréien, wann et bis dato wou et méiglech ass. Wéi gesot, Enn September hat halt, jo, aner Prioritéiten leider. Mee bon, dat ass och net esou wëll. Ech mengen, ech denken d'gëllen Aangel ass lo och net sou nennenswäert, vue que dass et jo och e Rezept ass, heescht et muss een et souwisou craften an et kann een et och ëmmer erëmkréien. Fréier war dat e bësse méi eppes Extravagantes. Fréier has de eng mengen ech pro Charakter an konns se och net méi wierklech, wann s de se verluer häss, rëmkréien. Soss iwwerhuelen ech den Fëschpad als Fischtalfreak. Ja Mann, dat wär déck cool. Dat wär eng witzeg Saach. Also zu dem Zäitpunkt wou dann d'Fësch zu 100 Prozent fängbar sinn an de Museum vervollstännegt ass. Jo, da maach einfach du de Part do. Perfekt. Ech mengen, dat ass jo och de Sënn vum Channel hei. Wéi gesot, déi ganz Leit, déi hannert TL sëtzen, kënne jo ëmmer erëm Projeten an hei esou posten. Oder Projeten halt zesummen opdeelen. Also, gutt Saach. Sou, elo analyséiere mer mol Fossiler. Do denken ech, dass déi meescht och d'Fossiler ganz hunn. Also ech verkafen déi elo och, well déi, déi mir hir Lëschte geschéckt hunn, hu sech och ni méi gemellt an d'Spill och gefillt ni méi ugemat. Also ginn ech dovun aus, dass keen Interesse méi do ass. Ech wäert déi elo einfach verkafen, okay? Sollt elo eent derbäi sinn. Wat ee brauch, kann ee jo Bescheed soen. Ech hu jo och nach Fossiler am Schaf. Äh, ah, kuck, do hu mer schonn eng Daily Mission gemeet. Perfekt. Soss awer näischt. Du hues 5 nei Meerestieren nees. Ah ok. Ma dann Meerestieren, do gëtt halt anscheinend rëm e Schwammbad, en en Äisschwammbad Part gemeet anscheinend. Do kucken ech, iwwerschneiden déi sech alleguer oder kréien ech alles ëmmer zur gläicher Zäit? Dat ass nach meng Fro. Well da kann ech mer do eng perfekt Zäit aussiche fir ze streamen. Ah, dofir ass keng Plaz méi. Schued. Äh, sinn der puer owends Divspo no 9 Auer verschiddener. Ah, okay, also déi meescht, oder? Äh. Jo, mäi Stonksgäertchen wär e coole Kürbisgaart gewiescht fir déi ganz Zäit lo wou mer d'Kürbissen ugeplanzt hunn. Ob ech Rüben kafe wäert demnächst weess ech och net, well keng Ahnung, déi 8 Milliounen um Konto. Meng Stad ass bal fäerdeg, also déi deet lo net sou wéi, déi nei Projeten déi ech wëll man, Haiserverréckelen an sou. En plus ass eis Hausumgestaltung jo och gratis an déi wäerte mer lo och man. Wéi gesot, de Moment hu mer sou bësse sou eng atlantesch Fassad. Ech wëll awer elo erëm e bësse méi an de brongelzechen Toun goen, fir nach de Rescht vum Hierscht an den Iwwergang op de Wanter ze hunn. En plus kréie mer dann eisen drëtte Stempel, dee mer brauche fir d'Hausrenovéierung. Ähm, jo, fir wat entscheede mer eis? Fir en sou e Stengelchendaach, denken ech, ne? Oder sou Stréinen? Ah, Stréinen ass éischter sou. Jo ok, dach Stréinen passt am Fong. Einfach sou d'Botten e bësse representéieren. Ass just d'Fro wat wëlle mer hunn? Bësse méi eppes faarweges oder? Ech denke schonn ne? Näischt ze langweileges, dat ass schonn nees ze langweileg, dat ass mer ze giel. Dat ass och ze wéineg kräfteg. Ech denken dat doen ass ganz ok. Ah dat doen ass. Ah dat hänkt lo bësse vun der Fassad of. Kucke mer mol wat mer bei der Fassad sou hunn. Dat gesäit, oh dat gesäit schnëckeleg aus. Also déi rosa Dier passt mer lo guer net dran. An dat do si méi glat Fassaden. Ja, nee, dat ass, nee. Dat ass éischter sou Summer-Style. An hei hu mer méi sou méi kal Joreszäiten. An ech denken, dat éischt do ass scho guer net schlecht. Fachwerk ass och ganz cool. Mee dat maache mer fir Chrëschtdag, denken ech. Grad dat doten ass zimlech gäil fir Chrëschtdag. Oder dat do. Ja, nee, dat net, awer dir wësst, wat ech mengen. Äh, jo, komm. Entscheede mer eis dofir. A bei der Dier huele mer och sou e bësse méi eppes. Sou eng einfach Holzdier ass. Nee. Dat och net. Dat wollt ech am Ufank net huelen, mee ech muss soen, dat gesäit nawell net schlecht aus. Weis mol déi gréng. Mat dem bronge Kranz, dat ass vläicht e bëssen ze vill gréng. Mar net ep ah, mir hunn elo, mir hunn all Toun, just net deen, deen elo sou dertëscht passt. Also dat hei ass ze donkel an dat ass erëm ze hell. An eng hellgréng gëtt et och elo net. Äh. Ja, dat ass och erëm ze wierklech ze grell. Déi sinn ze modern fir dat wat ech lo wëll hunn. Oh, obwuel, sou eppes ass och ok. Gëtt et do sou e bësse méi en donkelgréngelzechen Toun? Ja, soss hu mer dee brongen Toun, deen ass am Fong och ok. Jo. An d'Bréifboîte, jo, déi kann am Fong bleiwen. Ech weess net, wann ech d'Bréifboîte ännere, spawnt déi da rëm do oder bleift déi do wou se steet? Ech denken déi bleift do wou se steet, I guess. Maache mer se einfach mol donkelbrong, sou. Ech denken dat ass sou ganz ok. Jo, vue que dass de Service gratis ass, ass dat jo kee Problem. Ech mengen eis Meile kréie mer da muer. Ok, tiptop. Tiptop. Äh, dann wollt ech nach kucken, iergendeen huet mengen ech Gebuertsdag dëse Mount, de 7 November. Feiert de Benjamin Gebuertsdag? Ok, da musse mer do drop oppassen, dass mer do e schéint Geschenk hunn. Apropos, ech denke mir gi lo mol bis bei de Buttek. A verkafe mol bësse Stuff. Haaptsächlech Fossiler a kucken och wat hien Neies am Angebot huet. A respektiv ob en och nach vläicht Kürbissetzlinge verkeeft? Oh ok, sou eng saisonial Matte ass lo rëm net méi do. Kënnt vläicht nach. Och bei de Surfbrieder feele mer der puer Designs. Ok, nee d'Kürbisse sinn net méi do, awer Ballonen? Hä? Säit wann kann een dann hei Ballone kafen? Ok, weird, mee ok. Hei ass och näischt derbäi, ne? Ja, nee, do ass näischt derbäi. Äh, ok, dat ass relativ komesch. Anscheinend kann een elo Ballonen hei kafen. Obwuel een déi jo och deemools exklusiv fir dat Freedefeier-Event do krut anscheinend, mee anscheinend och net. Ok. Jo, vläicht gëtt och demnächst einfach Kürbissen do ze kafen, keng Ahnung. Ka gutt sinn. Ech denken allgemeng souwisou wann de Support agestallt gëtt, dann kënnt nach enker alles an d'Spill an da kann een iergendwéi alles iwwert iergend e Charakter vläicht nach kréien. Ähm, ech mengen dat ass déi bescht Léisung. Also kann si hu jo ugekënnegt 3 Joer laang d'Spill ze supporten a wann dat da fäerdeg ass mat den Updates, déi regelméisseg Updates, ech denken da kënnt nach e Final Charakter deen dann, oder e puer Charakteren déi dann d'Méiglechkeet hunn déi ganz Event Items nach eng Kéier ze kréien, och wann een net um Release Dates oder sou gespillt huet. Ech mengen, jo, also wéi gesot, grad de FOMO, also FOMO ass halt wierklech nerveg. An ech denken, Nintendo wäert dat net uwenden. Ech mengen, si hunn bei Splatoon 1 och dofir gesuergt, dass nom Final Update och alles verfügbar nach ass am Spill. Also wann een eppes verpasst huet, konnt ee sech dat nach ëmmer iergendwéi erspillen. An d'Anka aangelt. Oh, do ass de Gelddéngens. Maan ech lo kee Bam draus aus eiser Kiermes hei? Déi bleift och nach e bësse bestoen. Ech baue vläicht nach e klenge Chrëschtmaart iergendwou un. Mee bon, dat huet jo nach Zäit. Oh, an do ass eng weider Libell. Fir eis Sammlung. Schéi blo wéi eise Pullover. An déi Beem dohanne wuessen. Ech weess, ech muss déi ëmplanzen. Do ass nach e Flachpilz. Ok, déi spawnen also regelméisseg, sou dass net 3, limitéiert op 3 pro Dag oder sou. Bon, hänke mer mol eisen Türkranz un d'Dier. Ja gutt, gesäit elo nach net sou, vläicht sou passend aus, mee ech denken muer huet dat e schéinen Effekt. Jo dach, mat dem Haus wat mer gewielt hunn, denken ech gëtt dat zimlech nice. Sou, ech rampe puer Saachen a mäi Schaf ran, besonnesch den Türkranz. Dee kann ee jo leider net un d'Mauer hänken, bësse schued. An d'Pilze, kann een déi, nee, och nëmmen ableeën, okay. Dat kann an d'Lager, déi Box kann an d'Lager. Träger-Pulli-Kombo kann och an d'Lager. Äh, d'Fossiler man ech och lo an d'Lager. Brauch ech lo direkt net. Hä, de Verkaf vun de Fossiler huet eis jo net vill Geld bruecht, oder? Ah dach! Oh Gott, jo dach, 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 mir hunn hei e ganze Sak. Jo, ok, perfekt. Ech denken hei ass schéin hierschtlech ageriicht. Wéi gesot, d'Hochzäitsmiwwelen tauschen ech wahrscheinlech géint Champignon-Miwwelen aus, je nodeem wéivill et do gëtt. Wär och cool Rezepter elo nach haut ze fannen, dat eent oder anert, mee keng Ahnung, déi komme wahrscheinlech och iwwer Ballonen. Oh, mir hu rëm Post. Vum Ben. Deen heiten. Kucke mer mol. Den saisonialen Teppich. Teppich. Gesäit no deem aus. Hunn ech ewou Plaz? Ech mengen ënnen kann ech deen opleen. Just wéi grouss deen ass. Ah, anscheinend keng Plaz. Äh, okay, dann hei am Main Raum halt. Réckele mer halt erëm den Tapis op d'Säit. Esou. Jo genau deen do. Brauchs de deen Ben oder ass deen nobestellbar? Hä? Wéi? Hä? Firwat hunn ech deen elo net am Katalog? Deen heescht dach Mondteppich, oder? Ah, ok. Ok, weird. Also en ass net am Kafkatalog. Hä? Dat ass jo déck weird. Feelt deen einfach do oder? Hä, sinn déi ganz saisonal Items net am Katalog oder wéi? Gëllen déi net? Dann dierften déi Kimonoen jo och net dra sinn. Nee, en ass wierklech net do. Ok, Moment. Da si jo déi Kimonoen, déi mer do deemools kruten, och net dran. Jo, keng Ahnung. Ok. Dann schéngt dat wierklech sou ze sinn. Ja, dat war och esou eng Jackett, ne? Mee jo, déi schéinen alleguer net dran ze sinn, déi saisonial Saachen. Gouf jo och sou eng Summerkroun. Och déi hunn ech anscheinend net am Katalog. Hä, da sinn déi einfach net verfügbar? Hä, dat ass jo komesch. Also da gëllen déi och einfach net anscheinend. Well déi Blummekroun ass halt och net hei. Oder ass hei bei de Punkten eppes? Nee. Hä, da kann ee och ni nokucken, ob dat saisonial ass oder net. Dat ass jo weird. Nö. Okay. Also anscheinend gi wierklech saisonial Items déi een am Katalog bestelle kann net ugewisen. Ok, komesch. Bon, da schécken ech dann den Teppech mol erëm zréck. Wéi gesot, ass wahrscheinlech den eenzegen. An wéi gesot, kënnt jo och zréck, also keng Ahnung, bestellen ech mer halt d'nächst Joer een, respektiv ech fannen nach en zweeten. Mee vue que dass se jo net am Katalog ass an ech de Moment keng Verwendung fir en hunn, geet en halt einfach erëm zréck. Da kënne mer eis och ukucken, ob nei Bréiwer do sinn, nei Bréifpabeier. Ech hunn déi elo och an der Täsch, ne? Jo. Komesche Gedankegang do, mee bon, okay. Ech géif gär eng Kaart verschécken. Un e Frënd. Ey, de Ben mam wäisse Gesiicht. Oh, okay, deen ass schéin. Deen ass och cool. Mat de Kuchen. Jo, deen ass einfach. Ech mengen, deen war schonn ëmmer do an deen och. Also déi si lo net sou speziell. Sou e Champignonbréif gouf et zwar och, mee dee mat de Kuchen hei, dee gesäit nice aus. Deen huele mer. Maache mer einfach X, sou. Perfekt. Kréie mer och nach e Punkt beim Brieffreund. Musse mer jo och rëm Bréiwer schreiwen. Perfekt. Gutt, wat hu mer dann nach ze dinn? Jo, wéi gesot, mir sichen Rezepter. Ballonen hu mer elo nach guer net an dësem Part gesinn. Do sinn nämlech Rezepter dran. A soss denken ech gi mer e bësse schwammen. Ech weess mol net ob ech d'Nixon-Serie vollstänneg hunn. Ech mengen do feelt och nach dat eent oder anert. Fass hu mer och schonn. Déi ganz Dénger hei hu mer all. Ech denken do baue mer eis sou e klenge Chrëschtmaart wou mer déi dann drop stellen. D'Fro ass just nach wou maa mer dat genau ne? Okay. Äh, hunn ech nach eng Quelljungfer? Jo, déi droen ech och nach op d'Plaz vun de Quelljungfer. Platzieren. Mo ech denken da gi mer elo mol nach e bësse schwamme kucken ob mer dat eent oder neit Wesen fänken. Do gëtt et och eent, dat ass richteg schwéier ze fänken. Ech weess net, ob mer dat vläicht haut entdecken. Ech komm, mengen, dat kënnt awer och nëmmen owends, oder? Oder ass ganzen Dag do? Mir méi ganz sécher. Jo, dat do ass näischt Neies. Oh, dat ass nei. Eng Seegurke. Kevin, die Seegurke. Jo, déi ass nei, hunn se och nach net. Seegurke dëse Mount out. Okay. Oh, nee, net nëmmen där Seeanemonen. Ei, ei, ei. Nach méi Seeanemonen. Okay. Oh, do ass eppes méi Schwéieres fir ze fänken, oder? Ah, kann sech op jiddefalls bewegen. Ja, an dat ass en Pazifik-Taschenkrebs. Okay. Ich meng, den ass zwar net nei, konnt ech scho leschte Mount fänken. Hat ech, meng ech, nach mam Ben e Samsde gekuckt, oder Sonnden. Äh, nee, wéini war Halloween? Äh, ja, e Samsden. Och nei dëse Mount. Ah, okay. Maja, dann hu mer jo schonn zwee neier. Déi kommen da scho mol schéin an de Musée. Jakobs, äh, hab ich. Muschel, also d'Kammuschel wëll awer net kommen. Oder ass dat och nëmmen am Summer? Keng Ahnung. Nee, do ass se schonn, wann ee vum Däiwel schwätzt. Majo, da kréie mer wahrscheinlech iergeppes aus der nächsten Serie. An de Mann huet nach e puer schlau Wierder fir eis. Wenn man am Telefon einfach so auflegt, ist man dann ein spontaner DJ? Oh Mann. Ah ja. Wat hu mer da Schéines krut? E Fischkleid. Wéi gesäit dat dann aus? Ah, dat, dat hu mer mengen ech och schonn eng Kéier. Näischt Spezielles. Okay. Jo, mir Eugen, mir wëlle stiften. Mir hunn zwee nei Meeresbewohner. Eemol de Kevin an eemol de Mister Krabs. Nee, dat war alles. Perfekt, an de Rescht gëtt verkaf. Yes! Äh, nee, wat ass nei? Ah, den Pazifikkrebs Nike, oder wéi? Jo, déi Ventilatoren, déi verschwannen och demnächst. Déi maan och kee Sënn méi. Ech denken, mir kucke lo nach Fëschfudder ze kréien an dann probéieren ech nach déi Ranchu do ze fanen. Eng kleng Stënnchen. PC-mässeg schéint jo alles stabil ze bleiwen. Oh Fatima, willst du schwätzen? Lass uns plaudern. Eigentlich habe ich heute ja noch so einiges vor, aber ich hätte auch große Lust auf Ausdruckstanz. Nun ja, wie heißt es so schön, erst die Arbeit, dann das Vergnügen. Ich werde mich einfach etwas beeilen. Ja, dat ass déi richteg Astellung. Sou, Teppichmuschel. De Gulliver hu mer um Strand net fonnt, ne? Nee, dee läit haut net do. Vreck, den d'Sabine steet nach ëmmer am Bësch dohannen. Also éischter am Gaart. Yes, Pazifikkrabbe, okay. Also wéi gesot, zwee nei Saachen elo direkt gefëscht. Dee Päiperlek do ass net nei, ne? Nee, Monarchfalter. Ech ka jo mol kuerz kucken, den Ben hat e Link geschéckt, wou genau steet wat alles nei ass. Ech soen iech dat mol kuerz einfach sou spontan duerch. Jo, hei steet et. Also d'Wasserjungfer, déi hu mer mengen ech gefaang. Nee, d'Quelljungfer heescht déi dach, oder? D'Maulwurfsgrille, déi war dach och scho vun Ufank un verfügbar. Hä, dat ass iergendwéi déck komesch opgedeelt. Mee op jiddefalls, vun den Insekte kritt der d'Quelljungfer, déi heescht zwar hei Wasserjungfer. D'Maulwurfsgrille ass zréck, also ech hu se scho gefaang. D'Vogelspinne, déi kënne mer elo erëm kréien. Dat heescht, d'Skorpione si lo endgülteg erëm fort a lo ass et erëm Spannenzäit. An jo, déi Saachen, déi elo och anscheinend zeréck sinn oder nach ëmmer existéieren, si Kohlweissling, Monarchfalter, Nasenschrecke a Wanderschrecke. D'Heuschrecke, d'Grille, Gottesanbeterin, Orchideenmantis anscheinend och, hä? Jo, anscheinend. De Geigenkäfer ass do, d'Stabschrecke, de Flo, also Saachen, déi halt d'ganz Joer verfügbar sinn. Den Hundertfüßler ass mengen ech och zeréck. Jo, an déi aner ginn et d'ganz Joer. Bei de Fësch, Neue Fische im November ass Bitterling, Kugelfisch, Thunfisch, dee gouf et och schonn ze fänke ganz am Ufank vu Release. De Marlin hunn ech och schonn an den Anglerfisch. Also déi Fësch si quasi back. An déi aner, déi misst der all hunn. Jo, an dann steet hei och alles wat et d'ganz Joer gëtt. A bei de Meerestiere hu mer d'Seegurke, en Scotoplanes, keng Ahnung wat dat ass, de Pazifik-Taschenkrebs, d'Schneekrabbe an d'Königskrabbe. Jo, an de Rescht, wéi gesot, kënnt der nach ëmmer fänken. Dat meescht ass och do d'ganz Joer verfügbar. Wéi sot, einfach um Discord kucken, do ass e Link, do kënnt der iech déi ganz Lëscht eng Kéier duerchliesen. Et kann och sinn, dass, wéi gesot, verschidde Keeferen do anescht hiergestallt ginn. Ech denken, déi Säit huet direkt aus dem Engleschen oder sou iwwersat oder direkt aus dem Japaneschen, keng Ahnung. Mee ech denke, mat der Wasserjungfer ass halt d'Quelljungfer gemengt, ausser ech Iere mech lo an, se heescht Wasserjungfer. Ech kucken enker schnell. Ah, se heescht Wasserjungfer. Ok, nee, pardon, mäi Feeler. Ech hu mech do giert. Dat ass d'Quelljungfer. Déi gëtt et elo net méi. An d'Wasserjungfer ass elo nei. Ok, my bad, sorry. Ech wosst guer net, dass et do zwou ginn. Ech mengen also eng vun deenen ass awer nei. Dat ass e Fräsch oder wéi? Ach. Ähm, eng vun deenen ass nei, mengen ech. Déi gouf et dann nach net am New Leaf oder sou. Kann mech awer och do ieren, ne? Oh nee, hien huet mech. Ech kann haut anscheinend net aangelen. Eieieiei. Ech wéilt gären dee Rancho do nach fänken, mee bon, deen ass extrem seelen. Ass zwar d'ganz Joer duerch ze kréien, mee bon, en ass verhaasst an der Community. Also wann der vum Rancho-Fisch eppes wëllt liesen, do ginn et vill negativ Kommentarer. Verschidde Leit verléieren hir Nerve bei deem Fësch. Oh, an de schirrende Ballon. Oh, oh, oh. Vläicht ass dat jo en neit Pilz-Item. Ech hoffe jo mol. Leinenkleid, okay. Da ass onattraktiv. Ei, ei, ei. Ech hu mech awer elo éischter op e Rezept gefreet, mä ok. Schade. Boah, ass hei iergendwou e Crafting Table? Hannert dem Tom Nook misst een sinn, wann ech meng Stad nach kennen. Äh, a mir wëlle bësse Fiischbait man. Ja, et sinn nëmmen zwee, mee wie weess, vläicht kënnt jo dee richtege Fësch direkt. Anscheinend hu mer och misse craften. Äh, de Rancho, kënnt deen an deene Flëss oder an deenen, wou och Waasserfall ass? Ech weess lo net, wat hei als Floss gëllt. Ech denken, dat doen ass safe e Séi. Ech probéieren elo mol hei. Falls dat falsch ass, jo dann ass halt big fail. Äh, ok, dat ass definitiv mengen ech kee Rancho. Ech weess awer net wat sou fett am Floss ass. Äh, am Séi. En Teich. Äh, aka nix Floss. Ok, also dat hei ass en Teich, och wann d'Waasser sou bëssen leeft, ne? Ab Floss ass et wann en Waasserfall iergendwéi do ass oder wéi? Oder ass de Flo äh ass den Teich do wou ee Fräschen héiert? Hallo. Hallo? Hä? Wëllt dir mech einfach net gesinn? Du bass bei engem Teich. Hat de Mëtten 12 Köder gemat, krut direkt den Thunfisch. Ah, nice. Ähm, huet dee keen Honger oder hunn ech kee Wuerm op menger Aangel? Oh, Moment. Moment, Moment. Ech si mer lo net sécher, ob dir dat héiert, mee. Ah nee, ech hu geduecht d'Gummient giff quaken. Nee, anscheinend net, ok. Goldmakrele hat ech 80 Köder gebraucht. Eieieiei. De Fräsch ass nieft der lénks am Aquarium. Bass du roueg, Mann? Ok, wow. Oh, ech weess net ob dat do ze kleng ass, mee dat kéint ee sinn, ne? Äh, nee, dat ass awer och en neien, oder? Nee, Teleskopauge hunn ech anscheinend. Jo, hunn ech. Schued. Oh, dee kënnt awer enger schéiner Vase. Ja, Karausche looss ech fräi. Karpfen. Hm? Do wëll een eppes vu mir. Ech weess net, wien dat ass. Ech mengen, dat ass... Ah, de Markus, lol. Ich würde gern was schenken. Einen Baji Jioguri. Okay. Keng Ahnung, aus wéi enger Kultur dat kënnt. An och keng Ahnung wat dat genau ass. Iergendeppes zum Tibet? Keng Ahnung. Ech mengen bis halwer maache mer nach. De Stream eng angenehm Längt, annerhallef Stonn. Mir hu jo vill erlieft lo déi lescht Stonn, déi lescht Halschent ass dann e bësse méi roueg. Wann den Chat elo méi aktiv wär, also jo, wéi gesot, kënnt ëmmer joinen op Discord an matquatschen. Jiddereen ass do wëllkomm. Wann ech mech net ieren, hunn ech nach genuch Fischbait am Schaf. Ech hat es mer mol ugesammelt. Mee bon, dat verschwënnt esou schnell. Ganz schlëmm. Äh, hei kommen ech net duerch. Muss mal ronderëm lafen. Ja, dat ass de Moment alles sou bësse weird. Deet mer leed. Iergendwann ass dat och anescht a méi praktesch. Mee bon, de Moment net. An ass et halt wéi d'Stad Lëtzebuerg, eng Risebaustell. Hei stoung och mol en Crafting Table, keng Ahnung wat deen net méi do ass. Coffee, wéi geet et him? Him geet nach emmer gutt. Do ass e Fësch. Probéieren deen ze fänken. Näischt Neies. Ah, hei si jo scho mol gutt Stänn fir d'Chrëschtdagsdeko. Muss mer se just e bëssen ariichten, e bësse fierwen. Gutt. Dat ass nach ëmmer, ech iwwerleeën nach ëmmer, wou ech dat genau hi plazéieren. Vläicht éischter hei esou an d'Mëtt vun der Stad. Vläicht hei d'Fassade, also hei d'Schneiderei komplett ëmbauen. Mol kucken. Do fënnt sech schonn iergendeppes. Oder hei. Dat ass och net nei, okay. Ah nee! Ech hu B gedréckt anstatt A. Egal, war net nei, nö. Oh Gott, d'Middegkeet kënnt op. Oh nee. Oh, oh, wat bass du dann? An der Flussmündung esou en décke Fësch. En Stör. Ah, okay. Den hu mer awer och schon. Äh, halen ech awer. Ech mäi Stiwwel mol fort, sou. Jo, dech hu mer och schon. Ma kann ech dech hei och opstellen? Geet dat? Nö. Äh, jo, dann stellen ech mol einfach... Keng Ahnung, hei un de Strand. Ech héieren och rëm e Ballon. Da probéiere mer elo mol eist Gléck. Vläicht hu mer jo e Pilzrezept dran. Zeig emol. Nee, dofir awer Geld. Ech kucke just eppes kuerz bei de Fësch do op dem Ben sengem Site. Jo, Teleskopauto gëtt et d'ganz Joer duerch, also dat ass näischt Spezielles wat mer do kruten. Do ass en, de legendäre Fësch Ranchu. Teich klein das ganze Jahr über von 9 bis 4 Uhr. Okay. Mal kucken, ob mer deen kréien. Hunn wéi hunn ech keng Teppichmuschele méi? Ah, ech hunn der schonn zwee gecraft. Okay, ech gi mol an mäi Schaf kucken, ob do vläicht nach fir spéit läit. Jo, kuck, do hat ech mer e bëssen op Vorrat gecraftet. Huele mer mol 20 mat. An den Taucheranzug, deen geet elo an de Schaf. Dat Leinenkleid och. Dee komesche Baiji Chiogori do och. Nächsten Fischkleid och. Hu mer iwwerhaapt nach? Wéivill Spots hu mer eigentlech nach? Oh Mann, nach 400 Stéck, dat geet, dat geet duer. Sou, da kucke mer mol, ob mer mat 20 Köderen dee Rennschuh do fannen. An dat an enger hallwer Stonn. Äh, do. Do ass jo schon e klenge Fësch dran. Oh, a bäisst och direkt zou. Dat ass awer e Goldfësch, ne? Jo. Okay. Zart. Hä? Ass dat elo. Ah nee, ok, ech hu lo geduecht, hä? Nach e Goldfësch. Ja, kënne mer geschwënn eng Goldfëschstatue man. Oh jo. Nach méi e fette Fësch, wann ech gelift. Nee, ech wëll keen Karpfen. Ech wëll small fishies. Huet d'Spill eppes falsch verstan? Ah, dunn ass schon nees besser. Oh, okay, ja, immerhin kann man Goldfischstatue mal tauschen. Ja, de Karpfen gëtt da fräigelooss. Ech mat dir. Äh, sou, déi kann een net stapelen, ne? Déi sinn a sou Goldfëschgläser. Ah, stell se mol heihinner. Ah nee, an sou Schosselen, okay. Openeen setze geet net, ne? Jo, géif mech och wonneren. Äh, okay, dat ass Mario Kart, kucken ech nom Stream. Ach, dee fänke ech lo net. Oh, nee. Ech wëll keng Karpfen. Dat ass scho besser. Dat ass sehr klein, ne? Gi 5 verschidde Gréisste bei de Fësch. Ech kucken eng Kéier kuerz wéi de Goldfësch op deem Site steet. Gesäit dee mech? Kënnt deen op mech zou? Jo. Okay, dat ass e Goldfësch. Mä kuck mer mol kuerz. De Goldfësch, dee steet hei als och klein. Also dat ass déi Gréisst, déi mer sichen. Okay. Majo. Komm, gëff eis nach e Rancho. Hallo. Kuck dach. Wetten e kuckt lo wann ech d'Aangel zréckzéien, honnertprozenteg. Okay, Gléck gehat. Dee wëll anscheinend och rëm net. Ah, dee wäert jo elo net ëmmer an eng aner Richtung kucken, wann ech d'Aangel eragehäien. Ah, dach, anscheinend. Okay, deen ass méi grouss. Dat ass och net dat Richtegt. Oh lol, dat ass en. Okay, nice. Dann hu mer de Ranchu. Da war den awer e bësse méi. Ja, okay, da steet de Goldfësch awer och falsch do, ne? Ach, keng Ahnung. Bei mir, wéi wann de Goldfësch méi kleng war wéi de Ranchu. Mee okay, dann hu mer deen elo mol. Da ginn ech dee lo stiften an da si mer, mengen ech, fäerdeg fir haut. Ech wäert da privat fir mech nach e bëssen weider Fishbait usammelen. Kucken ob ech dat eent oder anert Rezept nach fannen. Jo. An da gesi mer eis spéitstens zréck, wann et entweder Dezember gëtt oder dat nächst Event virun der Dier steet. De Moment ass et jo e bësse roueg. Mee bon, spéitstens fir d'Adventszäit kënnt erëm eppes. An ech mengen d'Fësch zu 100 Prozent, dat ass am Januar, Ben, ne? Dat heescht am Januar géif do de Fischtal-Part kommen. Wann ech mech elo net ieren. Ech mengen awer, dass de am Januar alles kanns hunn. An d'Käfere wéi, ah jo, an d'Käferen, wéi gesot, am Dezember kënnt egal wéi e Part, wéi gesot, den éischte Mount, an da probéiere mer schonn direkt den éischten Dezember vläicht den, de Mistkäfer ze fannen. Januar, Februar, jo, okay, maja. Gutt, da soen ech mol villmools Merci fir d'Nokucken. Anscheinend waren och e puer Stille-Zuschauer do. Grousse Merci un de Ben fir de Mondteppech ze schécken, och wann dee lo bëssen enttäuschend wor. Ech hu keng Plaz dofir, ech hunn dat zeréckginn an en ass jo souwisou net am Katalog anscheinend. Also wéi gesot, déi Diskussioun hate mer jo schonn lo Samsden. Iergendwéi d'Hardcore Animal Crossing Suchtis net sou richteg belount andeems se all hir Aufgabe man an ëmmer do si fir d'Spill. Mee all déi wichteg Saachen, déi Fear of Missing Out Items, déi gëllen iergendwéi anscheinend alleguer net. Rip. Bon. Ja, wieder hinlegen. Raumen ech herno fort. Allgemeng ginn ech lo bësse Blumme plécken an e bëssen mer iwwerleeën, wéi Buedem mer fir Chrëschtdag ariichten. Vläicht man ech och en Ariichtpaart. Dee wäert da wahrscheinlech awer op mengem eegene Kanal kommen. Mol kucken. Do muss ech nämlech och nach e bësse Liewe weisen. Wéi gesot, do war ech och lo zimlech laang inaktiv, obwuel ech versprach hat, am Oktober géif eppes kommen. Ok, an da soen ech Merci. Ech wënschen iech nach e schéinen Dag. An da gesi mer eis wéi gesot spéitstens mat engem Update, respektiv am nächste Mount zeréck. Ciao! Muss nach den Kugelfisch dëse Mount kréien, vun 9 bis 4 Auer. Ah ok. Jo, vläicht fannen ech déi jo och nach. Ok, allez, bis dann an tschüss.